Lle bynnag ydych chi ar eich taith fel busnes? Penai ydych chi'n fusnes technoleg newydd, neu'n fusnes cadarn sy'n gobeithio tyfu? Neu os ydych chi wedi bod yn meddwl am brynu busnes? Gallai cyllid ecwiti fod yr union beth i ehangu gorwelion eich busnes. Ond beth yw cyllid ecwiti? Yn fyr, mae cyllid ecwiti yn golygu gwerthu rhannw'ch busnes yn gyfnewid am fuddsoddiad arian parod, mwyn eich helpu i dyfu'n gyflymach. Mae buddsodwyr yn prynu cyfrandaliadau yn eich cwmni mwyn gwneud arian drwy ddifidendau, rhannu'r elw, neu trwy werthu eu cyfrandaliadau yn y pen draw. Dim ond pan fyddwch chi'n gwneud elw ar ei buddsoddiad, mae nhw'n adennill. Mae hyn yn golygu ei bod o fydd iddyn nhw helpu a chefnogi eich tîm rheoli, mwyn eich busnes fod yn llwyddiannus. Gallwch chi fuddsoddi mewn twf drwy lif arian a benthygiadau, gall hyn fod yn broses araf. Mae cyllid ecwiti yn caniatáu i chi ennill symiau mwy, heb unrhyw reidrwydd i adalu'r arian. A heb faich yr adaliadau rheolaidd hynny ar fenthygiadau, gallwch ganolbwyntio'n well ar dyfu eich busnes a chyflawni eich amcanion. Hefyd, gydag ecwiti, mae'r manteision yn fwy na dim ond chwistrelliad o arian parod. Gall buddsodwr gyfrannu gwybodaeth, cysylltiadau a phrofiad i'ch helpu i ymchwilio i farchnadoedd newydd a chyfleoedd newydd fydd yn gyrru twf ac yn codi gwerth eich busnes. Gallwch godi cyllid ecwiti o amryw o ffynonellau, gan gynnwys anghylio busnes, cyfalaf menter, ecwiti preifat, cyllido torfol a chronfeydd y llywodraeth. Pwy bynnag byddwch yn ei dewis, y peth pwysicaf yw eich bod yn dod o hyd i'r buddsodwr sy'n iawn i chi. Mae hyn yn golygu edrych y tu hwnt i'r arian ac ystyried y gwerth a gall buddsodwr ei ychwanegu i'ch busnes. Gofynnwch y 5 cwestiwn yma i chi eich hun. Faint o ran ydych chi am iddyn nhw chwarae yn y busnes? Pa adnoddau, gwybodaeth, profiad, cysylltiadau, mae nhw'n ei darparu? Ydyn nhw'n siwtio eich brand a'ch diwylliant? Beth yw ei gweledigaeth ar gyfer y cwmni? Ac ydy'n cyd-fynd a'ch gweledigaeth chi? A fyddent yn gallu cynnig cyllid dilynol pe bai ei angen arnoch. Cofiwch, mae'n werth treulio amser yn gwneud ymchwil, oherwydd gyda'r buddsodwr iawn, gall eich busnes gyrraedd ei botensial lawn.